Dechreuodd Cymru ar dan yng Cwpan Rygbi 7 Bob Ochr Byddar, yn chwarae Fiji yn ei gêm cyntaf. A pa ffordd well, Jonathan Cyd yn croesi linell gais, yn gais cyntaf Cymru yn y gystadleuaeth. Roedd Cymru'n edrych yn gryf a nhw'n mynd o nerth i nerth yn y gêm hon yn erbyn y Fiji. Yr asgellwr Sam Jukes yn cael y bel i ddwylo, a gyda cyflymder arbennig i groesi'r linell gais, yn sicr yn un o chwaraewyr gorau'r tîm. A nath Cymru gryfhau wrth i'r diwrnod fynd ymlaen. Gyda'r ail hanner yn erbyn Fiji, eto'n croesi'r linell gais, ond tro hwn ar ochr bella, Sam Jukes unwaith eto. Ac i gyroni'r cyfan yn y gêm cyntaf, Cymru yn mynd o'i hanner ei hun drwy'r dwylo ac yna'n bylchu'n effeithiol, Johnny Hughes, ac yna'n dangos i gyflymder o i groesi'r linell gais. Y sgôr telfrynol yn y gêm cyntaf, Cymru 26, Fiji 5. Daeth yr ail gêm yn sydyn yn ganol pnawn o dan yr haul crasboeth. Unwaith eto o Cymru yn edrych yn hynod o gry yn y gêm hon. Ben Filton drwy un tacl ac yna'n syth o dan y pist. Yn amlwg, mae Cymru yn gryf yn chwarae allan o'r cefn, a pwy da ni'n gweld unwaith yn rhagor yn rhedeg lawr yr asgell i yw'r Sam Jukes yn croesi am ei drydydd cais o'r gystadleuaeth. Cymru unwaith eto'n dangos i cryfder a Wes Poole'n tynnu'r tannau unwaith eto yn y canol, yn dadlwytho'n effeithiol i Ben Filton i groesi am ei ail o'r gêm. Ac os mae Ben Filton am sgorio 2 gais, wel, mae'n ei chwaraewr arall eisiau gwneud yr un peth. I yw'r Sam Jukes ar yr asgell chwith yn croesi. Sgôr terfynol, Cymru 29, Siapan 0. A gêm ola y diwrnod i'r Cymru yn erbyn y Barbariaid. A Cymru yn dechrau ar dan yn y gêm hon, yn croesi o fewn yr eiliadau cychwynnol o'r gêm. Ben Filton o dan y pist. A sgrym Cymru yn edrych yn effeithiol iawn heddiw, hynod o gry yn y pac, a be well i'r olwyr. Digon o waglau tu ôl ar amddiffyn, Ben Filton, unwaith yn rhagor o dan y pist. A bron yn uniol fy nath y Cymru ar ddechrau'r hanner cyntaf, sgorio yn syth o'r ail ddechreuad. Y tro hwn yn dal y bel yn effeithiol a'r capten ar yr asgell chwith, Jonathan Cyd yn croesi'r linell. Wrth i ddinosi ar gêm olaf ddod i ben i Gymru, roedden nhw eisiau mwy. Y Cymru yn edrych am sgôr unwaith yn rhagor. A tro yma, Ryan Shalish sydd yn mynd yr holl ffordd. Y sgôr terfynol Cymru 45, Barbariaid 0. Ar ôl diwrnod cryf fydd Cymru yn y rowndiau'r chwarteri yfory. Gêm gyntaf yn erbyn yr Ariannin.